Para escuchar las olas, acércate al mar y atrapa su sonido en un caracol. Y para oír bien, debes cuidar los oídos, nariz y garganta. Aléjate de los ruidos estridentes. Disfruta el sonido del mar. Dr. John Derry García Faxas, médico otorrinolaringólogo para niños y adultos. Consultas en INEMED, teléfono 809-588-5853. Centro Médico Dr. Ovalle, teléfono 809-588-2596. Y en Cotuí, Clínica Núñez Hernández. Disfruta el sonido del mar.